заттарды үш өлшемдік нұсқада өңдеу. Ал SketchUp бағдарламасы дегеніміз компьютерлік өңдеу, яғни үш нұсқада өңделген затты, объектілерді және сызбаларды аз уақыт ішінде орындауға арналған бағдарлама. Мен бұл бағдарламаны таңдаған себебім басқа бағдарламаларға қарағанда қолжетімді және графикасы сызуға арналған элементтер менде көп болды. Ал бұл бағдарламаның артықшылығы тарту итеру функциясы бар, яғни бір жазыққа қарай итеруге мүмкіндік береді.